Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ, Мальвина Петрова, паллаштарӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Хаксем ӳсеҫҫӗ. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа ҫурт-йӗр хуҫалӑхне тытса тӑнӑшӑн тӳлесси ӳсет. Ӳкереҫҫӗ те ҫакса хураҫҫӗ. Шупашкарта ҫамрӑк фотографсен куравӗ иртрӗ. Ку ҫук, вӑл ҫук. Халӑх ӳпкевне тӗп хула администрацийӗн ертӳҫи Алексей Ладыков итлерӗ. Правительство ҫуртӗнче наркотик саракансемпе кӗрешессине сӳтсе яврӗҫ. Ҫак синкерлӗх ытларах ҫамрӑксене ҫапса хуҫать. Наркӑмӑш серепине ҫакланасран сыхланмаллине вара аса илтерсех тӑмалла. Саккуна пӑсакансем тӗлӗшпе яваплӑх та ҫирӗп пулмалла. Виҫҫӗре яхӑн преступлени тӑрӑ шыв ҫине кӑларнӑ. 10 килограма яхӑн пуҫа минретекен япаласем туртса илнӗ. Хӑрушлӑх ушкӑнӗнче шкул ачисемпе студентсем пулни кулянтарать. Ҫӑмӑллӑнах пуяс текенсем наркӑмӑша интернет уҫлӑхӗнче сутаҫҫӗ. Шурӑ вилӗм республикӑри районсене ҫитни вара пушшех кулянтарать. Лару-тӑрӑва лайӑхлатма профилактика ирттерни, ҫамрӑксене сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтарма тӑрӑшни ҫеҫ пулӑшать. Кун пирки чылай калаҫатпӑр, анчах та чан ҫапма вӑхӑт. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫамрӑксен усал япаласемпе алхасма вӑхӑт пулмалла мар терӗ. Вӗсене спорта явӑҫтармалла, вӗрентӳ учрежденисенче кружоксем ытларах пулмалла. Кунта шкул ертӳлӗхӗ те, вӗрентекенсем те, ачасен ашшӗ-амӑшӗ те пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелле. Наркотик серепине лекнисене таса пурнӑҫа тавӑрасси те кун йӗркинчи ыйту пулчӗ. Ку енӗпе Чӑваш Ен Правительстви ятарлӑ программӑсем хатӗрленӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов. Ача пахчи е ҫул ҫукки, лифтсене юсаманни, халӑха турттаракан транспорт кирлӗ вырӑна ҫитменни тата вун-вун канӑҫсӑрлантаракан ӳпкев итлерӗ паян Шупашкар хула администрацийӗн ертӳҫи Алексей Ладыков. Хӗрсе ҫитнӗ ыйтусемпе татӑклӑ хуравсене эпир те тӑнларӑмӑр. Шухӑш вӗҫленменнине пӗлтерме предложени вӗҫӗнче нумай пӑнчӑ лартаҫҫӗ. Ҫамрӑклӑх бульварӗнче пурӑнакансем 2009-мӗш ҫултанпах хускатнӑ ыйтӑва паянччен те пӗр пӑнчӑпа пӳклеймен. Ача-пӑчана вылямалли лаптӑка катса илнӗ ҫӗр ҫинче медицина центрӗ ҫӗкленипе пӑшӑрханакансем ҫӗр хуҫин мӑнтӑр кӑмӑлне урӑх вырӑн панипе тивӗҫтерме ыйтаҫҫӗ. Ислюков урамӗнчи 19-мӗш ҫурт ҫумӗнчи ачасен лаптӑкне карталаса илнӗ. Кам, мӗншӗн, хальлӗхе хурав ҫук. Шупашкар универмаг ҫумӗнчи лаптӑк та ҫырлахтармасть ҫынсене. Педагогсен ячӗпе хисепленме тивӗҫ пулнӑ аллей ыттисенчен нимӗнпе те уйрӑлса тӑмасть. Ачасем тавралах калаҫу хускатрӗҫ Шупашкарӑн 14-мӗш микрорайонӗнче тӗпленнисем. Ача пахчи ҫуккипе кӑмӑлсӑррисене ку ҫул ӗлкӗреймесен ҫитес авӑн юпа уйӑхӗсенче пулатех, шантарчӗ тӗп хула ертӳҫи. Ӗмӗрсем иртсен те кивелмен тепӗр ыйту, ҫулсем. Хӗвелтухӑҫ урамӗнчи ҫынсене ҫул-йӗр ҫинче ҫумӑр шывне пухакан тытӑмсем ҫукки тарӑхтарать. Ҫырмана ҫурса тӑракан шыв юххине ҫӑварлӑхлама пултаракана палӑртмаллах. Айхи урамне килекен иккӗмӗш автобуспа 65-мӗш маршрут ҫителӗксӗр, ӳпкелешеҫҫӗ теприсем. Ку ыйтӑва кӑҫалхи раштавӑн пӗрремӗшӗнче кӑна татса парӗҫ. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен коммуналлӑ ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курнӑшӑн хаксем хӑпараҫҫӗ. Ӳсӗм калӑпӑшӗ вӑтамран виҫҫӗ тулли те тӑххӑр вуннӑмӗш процентпа танлашать. Кун пирки республикӑри тариф хӗсмечӗ пӗлтерет. Электричествӑпа усӑ курнӑшӑн хула ҫыннисен малашне пӗр киловатшӑн 3 тенкӗ те 25 пус, ял ҫыннисен 2 тенкӗ те 28 пус тӳлеме тивӗ. Пӗр кублометр газшӑн пурин те 5 тенкӗ те 53 пус кӑларса хумалла пулӗ. Ӳсӗм 3 процентпа танлашнӑ. Ӑшӑпа тата шывпа усӑ курнӑшӑн ҫак ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтерекен организацисем тарифсене хӑйсем палӑртаҫҫӗ. Сивӗ шывшӑн вӑтам ӳсӗм тӑваттӑ тулли те пӗрре вуннӑмӗш процент, ӑшӑ панӑшӑн виҫҫӗ тулли те улттӑ вуннӑмӗш процент хӑпарать. Канашра сивӗ шыв тӳрех 12% хакланӑ. Кубла метр хакӗ 23 тенкӗ те 26 пусран 26 тенкӗ те 5 пуса ҫитнӗ. Ҫакӑ муниципалитетра водоканал предприятийӗ ҫитес икӗ ҫулта инвестици программине хута янипе ҫыхӑннӑ. Кунта 12 миллион тенкӗлӗх шыв пӑрӑхӗсене юсаса ҫӗнетеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Александр Петров. Шупашкарти Промтрактор Промлит предприятире ҫӗнӗ ертӳҫӗ Юрий Костромичев ӗҫе кӳленнӗренпе кунта ӗҫ-пуҫ малалла кайма пуҫланӑ. Завод ӗҫӗ-хӗлӗ пирки кӗскен пирӗн кӑларӑмра. Промлит Раҫҫейри хальхи пурнӑҫпа килӗшсе тӑракан тимӗр шӑратакан чи лайӑх цехсенчен пӗри. Кунта пилӗк цехра ӗҫ вӗресе тӑрать. Шӑратнӑ хатӗрсем, хурҫӑ утсем валли пайсем, Раҫҫейри чукун ҫулсем валли хатӗр-хӗтӗр, темӗн те тӑваҫҫӗ кунта. Пысӑк хуласенчи метрополитенра тата шыв парса тӑракансем валли кирлӗ пайсем те калӑплаҫҫӗ. Туллӑ, сӑртлӑ тата карьерти техника валли вакласа сортлакан хатӗрсемпе ӗҫлесси вӗсен ӗмӗчӗ. Плансем пур. Апла ӗҫ алли ҫеҫ кирлӗ. В начале июня к нам нам с предложениями. Ҫӗртме уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче «Промтрактор» промлит предприяти ертӳҫисем пире хӑйсем патӗнче ӗҫлеме килӗшекен 237 ҫын тупса пама ыйтрӗҫ. Килӗшӳ туса кӗске вӑхӑтра 50 ытла ҫынна вырнаҫтартӑмӑр. Вӗсенчен 30-шӗ ӗҫпе тивӗҫтерекен центр урлӑ кайрӗҫ. Эпир яланах пулӑшма хатӗр. Ӗҫлес текенсене кунта килме йыхравлатпӑр. Мӗншӗн тесен заводра халь ӗҫ вӗресе тӑрать, вӑл малалла аталанать. Ертӳҫӗ те кунта хӑй ӗҫӗнчен чӑн ӑста. Республика ертӳҫисем те пулӑшсах пыраҫҫӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен «Промтрактор» промлит завода 1000 ытла ҫынна ӗҫе илме палӑртаҫҫӗ. Нам нужны люди рабочих специальностей, инженеры. Пире инженерсем кирлӗ. Инженерпа техника специальноҫне алла илнисем, пӗтӗмӗшле заводра ӗҫлекенсем кирлӗ. Ӗҫ укҫи тӳлессипе паян чӑрмав ҫук, кунта вӑй хуракансем ӑна вӑхӑтра илеҫҫӗ. Заказсем те пирӗн нумай. Чӑваш Ен ертӳҫисем пирӗн чӑрмавсене курса пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫулталӑк вӗҫленнӗ ҫӗре заводра тавар продукцине 4 миллиард тенке ҫитерме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Галина Титарчук, Борис Андреев. Шӑрӑх ҫанталӑк халӑха шыв хӗррине туртать, анчах чылайӑшӗ асӑрхануллӑ пулмалли ҫинчен манса каять. Юлашки эрнере ҫеҫ республикӑра 8 ҫын путса вилнӗ. Синкерлӗ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри службин ӗҫченӗсем паян тӗп хулари пляжсене тӗрӗслеме тухрӗҫ. Шупашкар ҫывӑхӗнчи пляжсене кунсерен ҫӗршер ҫын хӗвел питӗнче хӗртӗнме, шывра ишме килет. Канакансем шутӗнче ачасем те нумай. Инспекторсем пӗччен шыв хӗрринче чӑмпӑлтатакан шӑпӑрлансен ашшӗ-амӑшне тупса хӑрушсӑрлӑх йӗркине аса илтерчӗҫ. Хӑшӗсем кӗсье телефонне алӑран ямаҫҫӗ, теприсен юнашар ача ҫук та тейӗн. Пӗр каччӑ ишме юранӑ лаптӑкран тухса кайса ишет. Ҫӑлавҫӑсем каланӑ тӑрӑх, йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсенчен ку чи анлӑ сарӑлни. Ятарласа хатӗрленӗ вырӑнсенче ҫынсем нумайтарах килеҫҫӗ ҫак вырӑна канмашкӑн. Инкек-синкек, пӑтӑрмах пулса тухрӗ пулсассӑн юлташсем пулӑшаҫҫӗ, ҫынсем айккинче юлмаҫҫӗ. Аслисем путса вилни сӑлтавӗ ятарласа хатӗрлемен вырӑнта шыва кӗреҫҫӗ тата эрех ӗҫнӗ хыҫҫӑн ӳсӗр пуҫпа шыва кӗреҫҫӗ. Ачасем мӗншӗн путаҫҫӗ? Аслисем пухмаҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшсем шыв хӗррине ачасем каяс умӗн тӗплӗ калаҫмаҫҫӗ ачасемпе. Мӗнле хуна тытмалла? Чӑваш Енре хӑрушсӑрлӑх йӗркисене тивӗҫтерекен 13 пляжра тата 36 ял тӑрӑхӗнчи ятарласа хатӗрленӗ вырӑнта шыва кӗме юрать. Инкек-синкек вара ытларах чухне хӑтлӑх кӗртмен вырӑнта, пӗччен шыва кӗме кӗрсе кайнӑ ҫынсемпе пулать. Ӗнер Хӗрлӗ Чутай тата Ҫӗрпӳ районӗсенче шывра икӗ пӗчӗк ача путса вилнӗ. Унччен маларах Ҫӗнӗ Шупашкарта 8 ҫулхи ача Атӑлта путнӑ. Хӗрлӗ Чутайра инкек каҫхине пулса иртнӗ. 5 ҫулти хӗрача кил ҫывӑхӗнче тунӑ пӗвере путнӑ. Ҫав кун улттӑри ача ункӑ шывӗнче путса вилнӗ. Икӗ инкекӗ те ашшӗ-амӑшӗн тимсӗрлӗхӗпе пулса иртнӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти инкек саккӑрти ача юраман вырӑнта шыва кӗнипе пулса иртнӗ. Ку тӗслӗхре те ача пӗчченех шыва кӗнӗ. Чӑваш Енри Следстви комитечӗ ашшӗ-амӑшӗсене асӑрхануллӑ тата тимлӗ пулма ыйтать. Унсӑр пуҫне чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем Атӑлта кимӗпе ишекенсем хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑннине тӗрӗслерӗҫ. Ишме ирӗк паракан хутсене, путасран хӑтаракан хатӗрсем пуррине тимлерӗҫ. Ку енӗпе лару-тӑру йӗркеллех. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Рифат Фаткуллин, Александр Петров. Шупашкарти Лакрей вӑрманӗ ҫулла ача сассинчен татӑлмасть. Кунта час-часах юмахри тӗп сӑнарсем пӗлӗве тӗрӗслеҫҫӗ, ҫӑлтӑрсем ташлама вӗрентеҫҫӗ. Паян вара кану паркӗнче тата та хӗрӳрех пулчӗ. Ачасем ҫакӑнта ҫул ҫӳреве тухас пулсан хӑйсене мӗнле тытмаллипе паллашрӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа пӗр уйӑх Шупашкарти 11 ача садӗнче кану центрӗсем ӗҫлерӗҫ. Вӗсен алӑкӗсем 7 ҫултан пуҫласа 10 ҫулти ачасем валли уҫӑлчӗҫ. Пӗчӗккисем вӑхӑтне интереслӗ те тухӑҫлӑ ирттерес тесе яваплисем пуян программа хатӗрленӗ. Тӗрлӗ музейпе паркра, куравра, предприяти-организацире пулни ачан тавракурӑмне анлӑлатать. Лагерьте юлашки кун вара Лакрей вӑрманӗнче иртрӗ. Туристсен слечӗ хӗрачасемпе арҫын ачасене ҫул ҫӳреве тухас пулсан хӑйсене мӗнле тытмаллине вӗрентрӗ. Ачасем палаткӑсем лартма вӗренеҫҫӗ, кӑвайтсем хума вӗренеҫҫӗ. Паянхи турслета ашшӗ-амӑшсем те хутшӑнчӗҫ. Вӗсем ачасене хавхалантарса пӗрле станцисем тӑрӑх ҫӳреҫҫӗ. Комбек-центрсем ачасене питӗ килӗшеҫҫӗ. Турслетсене вӗсем хутшӑнма питӗ хатӗр. Ашшӗ-амӑшӗсем те паян питӗ савӑнаҫҫӗ, тепӗр ҫул та комбек-центрсем тума ыйтаҫҫӗ. Пӗтӗмпе вара ачасем хӑйсене 9 станцире тӗрӗслесе пӑхрӗҫ. Кӑвайт чӗртиччен вут пуленкине мӗнле вырнаҫтармаллине те пӗлмелле-ҫке. Йӑлӑ туса ҫыхасси те пурин те пулмасть. Яваплисем пӗр хут кӑтартсан ачасем ҫӑмӑллӑнах вӗрен ҫыхма пултарчӗҫ. Ҫутҫанталӑка тухсан ҫаксем чи кирлисем. Унсӑр пуҫне аманассинчен никам та пӑрӑнса иртеймест. Пӗчӗкренех пӗрремӗш пулӑшу пама вӗренмелле. Ҫавӑнпах пуль Ксения Порфирьевӑна медицина лаптӑк. лаптӑкра ытларах килӗшнӗ. Мне нравится то, что здесь есть очень интересные игры. Мана кунта тӗрлӗ станци пулни килӗшет. Савӑнӑҫлӑ кунта. Эпӗ килте йӑмӑкпа тухтӑрла выляма юрататӑп. Эпир пӗр-пӗрне сывататпӑр. Ҫавӑнпа ӗнтӗ медицина станцире питӗ тимлӗ итлерӗм. Ҫул ҫӳрекенсен пухӑвӗнче нумай ҫӗннине пӗлчӗҫ ачасем. Вӗсем пурте вара пурнӑҫра кирлӗ япаласем. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Александр Петров. Шупашкарти студентсен скверӗнче фотосушка курав пулчӗ. Уява Пӗтӗм Раҫҫейри ҫамрӑксен кунӗпе ҫыхӑнтарса пиллӗкмӗш хут ирттерчӗҫ. Кӑҫалхи курав мӗнлерех иртнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ кайса пӗлчӗ. Фото ӳкерчӗксен куравне 40 ҫамрӑк фотограф хӑй ӗҫӗсене ярса панӑ. Хутшӑнакансен шутӗнче ӳкерме юратакансем те, чӑн-чӑн ӑстасем те. Нумай пултаруллӑ та ҫамрӑк фотографсем хӑйсен выставкисене шел пулин те ирттереймеҫҫӗ. Ку фотовыставка вара вӗсене хӑйсен пултарулӑхне кӑтартма май парать. Ҫакӑнта эпир тӗрлӗ тематический площадкӑсем куратпӑр. Тӗслӗхрен, хула шайӗнче иртнӗ мероприятисенчи фотокарточкӑсене тата ҫутҫанталӑкпа ҫыхӑннӑ фотоӳкерчӗксем. Ку мероприяти питӗ кирлӗ, мӗншӗн тесен куракансем хӑйсене, хӑйсен тусӗсене, юлташӗсене курма пултараҫҫӗ тата ҫамрӑк фотографсене хӑйсен пултарулӑхне уҫма май парать ку фотосушка. Курава йӗркелеме 600 метр вӗрен тата 300 хӗстеркӗч усӑ курнӑ. Фото ӳкерчӗксене ҫакнашкал вырнаҫтарни нумай кураканшӑн ҫӗнӗлӗх. Ҫавӑнпа та пӗрремӗш хут пыракансене курав питӗ тӗлӗнтерет. Ангелина Яндуткина вара ҫамрӑк фотограф. Ҫакӑн евӗр курав пулни ҫинчен кая юлса пӗлтӗм тет. Ҫавӑнпа та хӗрӗн ӗҫӗсем хальхинче кунта ҫук-ха. Анчах та Ангелина алӑ усман, ҫак уява йӗркелеме пулӑшакансен шутне ҫырӑннӑ. Паян эпир кунта фотоӳкерчӗксене прищепкӑсемпе ҫакса хуратпӑр та мероприяти вӗҫленсен килнӗ ҫынсене вӗсене парнелетпӗр. Кӑҫалхи фотосушкӑра курма килекен ҫынсем те хӑйсене фотограф ӗҫӗнче тӗрӗслесе пӑхма пултарчӗҫ. Ӑна валли ятарласа тӗрлӗ вӑйӑсем йӗркеленӗ. Чи кӑсӑклисенчен пӗри «Тӗлӗнмелле селфи» ятлӑ конкурс пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Валерий Резюков. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.